Bidze pe vini exakteman enn semenn depi zordi, savedir vandredi prosin, e li pou lir par nou minis Finans, Navin Ramgoolam, e sirman li prepare an gran parti par Junior Minister Damry. E anfet, nou kapav dir ki, mem si Ramgoolam pena boukou letan pou okip lekonomi ek tou bann lezot zafer li bizin okipe antan ki Premie Minis, kapav so bann lide lor lekonomi inpe pli eklere ki so Junior Minister, ki pou prepar sa sirman ansam ek bann sef panser dan sekter prive. Me dan lalit, nou ena enn fason pou, kouma dir, mazinn enn bidze avan pou nou ziz li kan nou tann sa diskour bidze. E zordi, mo pou kas li an trwa seksion, hein. Savedir, premie, mo pou donn enn kat zafer ki nou kapav veye kan Navin Ramgoolam pe lir bidze. E deziem, savedir kat zafer ki nou ti pou kontan. E lerla kat zafer ki bizin evite dan enn bidze. E lerla nou pou get sa zafer, kouma dir, kas rantre, kas sorti. Kouma inpe, ki diferans ant enn bidze pou enn fami e pou enn pei dan so bann zafer, kas ki rantre e kas ki depanse. Alor, nou koumanse lor bann zafer de baz, hein. Nou pou veye, par exanp, ki gouvernman ena lintansion fer pou asire ki tou dimoun ena manze. Manze, enn zafer de baz. Parski ou kone, ena boukou posibilite ki gouvernman pou vinn dir, "Ah, pri manze pe monte, kifer parski pri lesans pe monte, kifer parski ena enn lager, pena nanye pou fer ek nou." Erer, ena boukou pou fer ar nou. Politik, zeopolitik, form parti dan politik nasional. Alor nou, nou ena enn devwar pou vey bann zafer internasional e pou asire ki nou ena relativman enn souvrennte, apel sa enn lindepandans kote manze. E, anfin, lalit, tou dimoun kone nou kouma enn dis reye lor sa size, lor linportans prodwir manze. Li pa enn pwin ideolozik sa. Li enn pwin lozik, pa ideolozik. Anfin, li ideolozik osi, parski kifer, kan ou pena enn sertin degre lindepandans kote nouritir pou tou dimoun, dan ninport ki pei, me ou pa vremem indepandan. E dan Moris, sak lane, tou seki nou trouve, se nou inport de pli an pli boukou manze e nou export de mwin an mwin zafer. Alor, nou ena de problem ki vini, trwa problem nou kapav dir. Tou liye ansam. Ar sa zafer nou pena prodiksion manze. Li enn restan kolonialis. Nou bizin kone ki bann pei ki'nn al koloniz lemond, zot inn kontan gard bann pei kolonize, prodwir bann zafer ki pa tro itil, ki pa donn nou sa lindepandans la. Zot kontan ou fer kafe oubien kakao, dite oubien disik. Kann ek disik. Isi, kann ek disik. Kan pou diversifie, ki pou plante? Zariko, may, pomdeter? Non, non, pa pou diversifie ladan tro. Dite. Si pou diversifie ladan, pou plant antiryom. On dirait li vinn de pli an pli pa enn nouritir. Alor nou ena pou okip prodiksion manze e souvrennte, nou apel li souvrennte alimanter, li ve dir ase manze de baz. Aster mo dir tou dimoun veye. Si nou Premie Minis pou ena kouraz pou vinn dir ki tablisman, savedir bann propriyeter gran lespas later, eski gouvernman pou dir zot, zot ena enn devwar e zot bizin organiz zot pou enn tier, par exanp, enn tier zot later servi pou prodiksion manze de baz? May, pomdeter, zariko, pistas ki kapav fer delwil. Sa ki nou pe demande. Kote manze. Sa osi li liye ek prodiksion pwason. Nou ena imans lamer, e la osi, gouvernman bizin dir tou bann propriyeter lotel, la, nou, nou pou gid ou, ou investi dan bann bato lapes. Nepli donn permi partou pou lezot pei al fer lapes. Fer lapes, pran dimoun pou travay. Parski sa vinn nou deziem pwin apre manze, travay pou tou dimoun. Me si tablisman pe prodwir aliman, li kapav, li organiz so karo, swa li organiz ant li partou dan tou so karo, swa li met 30% so later, li gete. Parski dimoun bizin kapav asire manze, mem si pri pe monte oubien pena ditou lor marse internasional. Parski avek sa lager la, ena enn menas lor fertilizan. Me san fertilizan, kantite ki prodwir pou mwins. So fret pou pli ser, kifer bann zafer delwil lour, diesel, lesans, tou inn ogmante, fret pou ogmante. Alor, manze ek travay. Pou sa bann bato lapes, tou bann fami peser, zot zanfan kapav gagn travay. Zot deza konn lamer, zot ena pou devlop, nou kone sa bann bato ki ena ti bato ki al lapes, kouma fer lor ban, me aster la nou bizin devlop sa. Sesel inn fer li. Moris non. Moris non. Nou kapitalis, li, li gete ki li pou fer, toultan li fer enn zafer ki anpes ek antrav souvrennte alimanter. Savedir, deziem pwin, li lor travay, kreasion travay dan prodiksion. A koumanse ek prodiksion alimanter e osi lenerzi. Nou bizin ena souvrennte lenerzi osi. Alor, nou pe lie sa ek kreasion anplwa. Toulede bann sekter ki pou kree anplwa pou dimoun Moris. Parski travay inportan, ou kone. Nou imazine kan dan tou kartie li vinn parey. Moris lakanpagn, mo konn lavil osi. Moris, nou tou konn toulede inpe. Me inpe partou, bann zenn, on dire mo trouv, kouma dir, enn flo, pa pe al dan bann sekter travay. Sirtou pa dan prodiksion. Me pa pe al dan sekter travay. Enn parti dimoun pe al direk dan bann sime ver bann adiksion, dan bann sibstans partikilierman danzere. Mo pe koz simik. Savedir bann ladrog sintetik. Li danzere. Savedir, anplas al travay, ena ki pe trase anmemtan, me ena vinn malad ar sa. Ki manier pou travay? E lerla tou zot kas ek tou zot kreativite pe al dan enn problem ki vinn enn problem lasante grav. Li vinn enn problem sosial grav. Lerla li vinn enn problem represion grav. Li kouma dir enn serk visie. Lerla enn parti bann zenn al fini dan prizon. An parti pou sa bann rezon la, ki zot bizin kokin pou gagn larzan pou aste ladrog, etsetera. E lamwatie dimoun dan prizon, zot an tray. Savedir zot pa ankor pas divan mazistra pou gagn enn santans. Savedir dimoun inosan, zenn, inn ferme. Sirtou kote zom, me fam osi. Lerla, enn trwaziem bann dimoun pe parti, al travay lor bato, al travay dan lotel, dan Lamerik. Anfin, bann sezon sanze. Enn lane, to pe al Itali, apre de, trwa lane, ou tann la Irland inn ouver, sipa ki zafer. Lerla, ou tann dimoun pe al Kanada. Anfin, nou tou kone ki sa vre. Me nou bizin ena bann kourwa ki amenn dimoun dan travay. Enn dimoun pa kapav leve gramatin, e lerla kan li leve gramatin, li al rod enn patron. Non. Bizin ena enn fason ki sosialman tou dimoun kone kisannla pe ofer travay. Mem kan gouvernman, zordi zour, hein, pe dir ki pe rod dimoun pou antrene kouma infirmie oubien asistan ners, dan toulede kalite. Zot dir, pa gagn aplikan. Me li akoz sa nouvel pa pe fane dan mem fason. Alor nou bizin ena enn fason ki tou dimoun kone, tou bann zenn pe diskite, eski li enn bon zafer pou fer? Ki so lavantaz ek dezavantaz dan sa travay la? Alor nou ena manze, ki nou bizin veye dan bidze, e nou veye si zot dir sa mo tablisman so later, oubien si zot pou kontigne dir de trwa zafer idroponik. Pa mal sa, me sa pa fer souvrennte alimanter, li enn espes lazout sa, enn bon lazout, li bon. Tou dimoun ena akse a enn ti bout later pou plante, ti a bon. Wi, me li pa pou fer souvrennte alimanter. E nou remarke tou politisien, bann gran gran zom ankor, de klan matso tou, zot per tablisman. Si zot pou dir fors tablisman fer enn zafer, kouma dir ki ou'nn al dir zot? Ki ou'nn al dir zot? Alor, nou gete ki zot pou fer pou sekirite kote alimanter e ki zot pou dir pou kreasion anplwa, pou dimoun, pou seki dimoun Moris kapav fer e pou seki dimoun Moris bizin, e sirtou prodiksion. Sa li lie ek trwaziem zafer, sa de zafer la. Trwaziem zafer, se nou bizin lansam dimoun dan Moris ena pouvwar desizion lor ki manier servi later, bann gran gran sirfas later, e lamer. E tou bann zafer dan lanatir. Li form parti dan larises sa, me pa larises individiel. Alor sa osi, li sa mem kestion la, eski gouvernman pou anpes e toutswit aret limem, gouvernman, donn sa bann permi morselman pou vann later, leritaz nou pei, ar miliarder ek sipa ki froder depi deor? Li pa fer okenn larises. Sel zafer li fer, li fer pri later monte dan tou vilaz. Li fer nou vinn pli mizer. Nou bizin separ lavant later dan nou pei depi lavant later lor marse internasional. Li irzan. E partou dan lemond, tou dimoun pe dimann sa, hein. Nou bizin vinn ase malin pou konpran lien ant, nou dir trwa zafer la. Manze, travay, e osi kontrol lor later ek lamer. E zot tou lie. E katriem ek dernie zafer ki lie tou ladan, se souvrennte. Souvrennte zeopolitik. Nou, nou gagn lindepandans depi plis ki 50 an, pe al 60 an la. E nou ankor sou enn lokipasion militer par sa UK ek USA la. Zot ena enn larme dan Diego Garcia, dan Chagos. E pou met sa larme ek sa lamarinn ek sa Air Force laba, ki inplike dan bann lager dagresion. Alor nou, nou responsab aster la, parski nou pe eberz enn baz militer ki al fer agresion dan Liran, ki al fer zenosid dan Palestinn. E nou bizin aprann sa, ki sa souvrennte la oule dir. Mo krwar bann Larabi Saoudit, bann Qatar, Bahrain, Kuwait, mem UAE, gran, gran alie Izrael, zot tou pe realize baz Amerikin lor zot teritwar, li pa enn defans sa. Li kouma enn lema, enn magnet, enn lema ki atir bom lor ou. E li ou lafot sa, li nou lafot, parski nou pe eberz sa baz la. Alor, nou bizin souvrennte lor totalite nou terin. E parey kouma dan Rodrig, ena kontrol par bann sitwayin ki res dan Rodrig, pou Diego ek Chagos, li bizin parey. E toutswit, Chagosien bizin ena enn sirkonskripsion. Kifer pa? Kifer tarde? Mo pa konpran, mwa. Lakour internasional inn dir souvrennte pou Repiblik Moris. Me kontigne ek bann batay miltilateral kot ou pou gagne. Si ou enn ti pei kouma Moris, sey fer enn agreement, kouma Glover ek Ramgoolam inn al tom dan enn gran latrap. Britanik inn abitie fer sa pou 200, 300 bann ane, kouyonn dimoun. Get ki manier inn kouyonn Palestinien ek so Oslo Accords la. Koumadir konpletman anbobinn sa lotorite palestinien. Fer li vinn enn sou-departman dan gouvernman Izrael. Li vremem terib seki Loksidan inn fer. Alor nou bizin nou souvrennte. E sa souvrennte la, kouma mo dir, pou summarize, li bizin inklir manze, travay e kontrol lansam dimoun lor lansam teritwar lamer ek later, e lerla osi souvrennte lor data. Sa enn lot gran zafer. Tou dimoun koz AI, AI, modernite, gran zafer. So danze ladan, se kontrol data lor nou tou, hein, e sirveyans. Sa de zafer bien grav. E anplis, AI servi telman boukou elektrisite. E nou pena souvrennte kote lenerzi. Alor, li pou fer nou pli depandan lor sa enn danre kot nou negliz nou lindepandans dan lenerzi. Alor, sa kat zafer nou pou veye vandredi prosenn, kan Ramgoolam vinn lir sa bidze ki nou kapav asime ki'nn fer ar Damry ek so bann kamarad dan sekter prive. Kat zafer ki nou bizin gete ki manier evite. Gouvernman, li pou oblize evit met 13 miliar oubien sipa konbien kas britanik ti kouyonn li, ki li pou donn li, ki nou, dan mouvman sindik, totalite mouvman sindikal inn dakor ar lalit lor la. Savedir 100 000 travayer, zot reprezantan, inn fini dir, nou pa le lamone disan. Parski sa, pou gagn kas, pou gagn larzan, pou lwe enn baz, li enn zafer terib. Parski bann krim ki fer depi sa baz la, li vinn nou responsabilite. Nou pe res trankil ki fer pou gagn sa kas la. Me li pa bon, pena prinsip, pena etik, pena nanye ladan. Alor, mo krwar zot pa pou kapav met li dan bidze sa lane la, parski zot inn fini kone ki inn kouyonn zot e pou kontigne trenn zot. Zot bizin retourn dan bann zafer miltilateral, si se pa negosiasion bilateral, si bann la pou imilie pei la koumsa. Aster la, Donald Trump pe dir li pou aste Diego. E li apel Moris that silly island. E dan enn ti moman, li pou rod aste Repiblik Moris mem. Nou pa kapav pran serye sa kalite rekolonizasion. Nou pa kapav pran li serye, parski enn kote li enn badinaz, lot kote li siper serye. Parski Lamerik, mem li enn lanpir ki pe grene, li ankor for. Enn bann lanpir, kan zot pe grene e zot pe debat, zot danzere. Alor, nou bizin gard nou dignite a tou pri. Parski sinon, nou pa pou ena nanye, nou pa pou ena manze ni dignite. Si nou ena dignite, nou kapav debrouye par travay ansam. Alor, sa enn zafer nou bizin evite. Nou bizin veye ki pa kontigne bayant later e bayant sitwayennte e rezidans permanan. Non. Sa kalite zafer la, li vremem, mo pa kone ki pou dir, li moralman dan, kouma dir, dan beznet. Enn pei pa kapav fer sa. Nou later, li kiksoz pou lekel nou lite pou lindepandans. Kan dimoun dir pa'nn lite, me Moris koni kouma enn pei ki fer boukou rebelion. Ena enn Morisien apel Louis van Mauritius, ena so stati dan Cape Town, parski li'nn organiz pli gran rebelion esklav dan Cape Town. So non ti van, van vedir depi, Moris, depi Mauritius. Ena enn gran soulevman ti fer par enn reziman morisien ki dan Deziem Ger Mondial, ti dan Madagaskar. Li fer rebelion. E isi, konbien rebelion ti ena an 37, 43, vini mem, 99? Nou enn pei ki konn fer rebelion. Me rebelion pa sifi, bizin ena enn program, pa zis desann dan lari koumsa. Okontrer, li danzere zordi. Parski sa bann zafer desann dan lari, bann revolision kouler, tousala, zot inn, dan sa dernie 20, 30 an, organize an gran parti par CIA. Li atann kan dimoun inn anmerde lor pri ogmante, lerla zot finans atraver bann ONG inpe, kouma dir, apolitik, par lanbasad Lamerik, zot finans sa bann kalite zafer la pou ki gouvernman eternelman instab ek sanze. Pou nanye, san enn program. Alor nou vey sa. Pa bayant later e pa betonn later ek arete an mall. Tou sa bann mall la, mo pa kone apar, kouma dir, so food court ki ti kapav enn zafer kot bazar dan ninport ki lavil, me bann lezot plas, ou fini trouve li enn zafer ki konsern ki kalite blansiman larzan. Pena nanye ki pe ariv laba, enn ta mall, li zis beton ek enn gaspiyaz kouran. Pena enn anplwa prodiktif, pena nanye vo lapenn ladan. E lerla nou bizin, sannla la nou bizin vey li bien. Dan lekonomi, ena de bout dan lekonomi. Enn, seki apel prodiksion. Savedir ou fer kiksoz. Oubien sa kiksoz la, li kapav enn servis esansiel, hein. Nou kone ki ete esansiel, parski dan Covid, nou kone infermie, dimoun ki ramas salte, dimoun ki travay CEB ek CWA, Telekom, sa se bann travayer esansiel. E bann travayer prodiktif, seki prodwir kote agrikol, kote dan lizinn. Sa li prodiksion. Nou bizin ena investisman ladan. E pa investisman, nou revinn lor la, dan imobilie, seki zot dir real estate. Sa li espes enn form pre-kapitalis, hein, rantie. Ou pe kouma dir, fer kas an nanye, an ogmant valer kiksoz ki limem zafer, li pa'nn sanze. Li zis pli ser. Ler nou dir, "Ah, pei so GDP inn bien ogmante parski enn mouswar later ki ti vo X inn vinn vo Y." Non, li pa ed personn, apar dimoun ki pe fer sa roulman la. Alor, dan sa kategori la, nou gagn tou sa lindistri gambling. Sa enn lot zafer, li pa prodwir nanye apar inpe, kouma dir, fos lespwar. Nou al aste enn lotri, nou krwar, me kapav nou sans pou porte, sipa ki zafer, pou aste enn lakaz, sipa enn mobilet, sipa ki zafer. Me lindistri la, li fer boukou ditor. E ladan nou tou perdi. Tou seki nou met ladan. Enn tier al ar dimoun ki organiz roulman, enn tier al ar gouvernman, nou ti kapav fer li ant nou kouma enn sit. Me pa enn lindistri gambling. E lerla, anplis, tou sa bann zafer ki labank pe fer bann investisman dan bann futures, dan bann zafer ki ena gran rannman, kas fer kas. Tousala, li pa ed vre lekonomi. E nou, nou tro atas nou ar sa bout dan, nou kapav dir, kapitalis inperialis oksidantal ki pe al touy limem ek sa kalite kapital la. Trump, dan dezespwar, li pe sey fer prodiksion rerant dan Lamerik. Mo krwar li tro tar ek li tro an dezord, me sa finansializasion, li, kouma dir, enn predater lor vre lekonomi. Li fer enn pei vinn mizer. Alor, nou bizin vey ki pena sa kalite atir swadizan investisman, aste later oubien aste shares dan bann futures, sipa ki zafer. E nou bizin tcheke ki tou sa souvrennte la, manze, lenerzi, li azoute pou ki, kote zeopolitik, nou kapav pran nou bann desizion ki bon pou nou lekonomi isi, ki bon pou nou bann relasion internasional. Nou pa bizin al kourbe kan nou trouv bann minis zafer etranzer koumsa. "Oh non, nou pa vreman enn alie ek Lasinn." Kifer? Parski ou'nn fini fer oumem vinn, kouma dir, enn payason pou Letazini ek Grann Bretagn. Enn lanpir ki pe tonbe, li pe pa zis tonbe, li an rwinn. Avek sa bann file Epstein, li'nn montre ki li enn zafer ki pouri, pouri, pouri net. Kouma dir, seki nou trouv bon andeor, sanse demokrasi, liberalism, sipa ki drwa imin, li kouma dir enn pom ki paret zoli andeor, lerla andan, pouri net. Alor nou bizin realize ki sa li enn sinptom ki'nn vinn deor, ki sa lanpir la pe diminie. Ek nou pe al ver enn lemond kot ena plizier diferan pei ki relativman for, pa bizin rod kisannla pou dominn kisannla, non, me ki manier pou koopere. Nou bizin al ver sa kalite lemond la. Alor, ala kat zafer pou veye, kat zafer pou veye ki zot pa ladan, e zot tou lie. Mo espere mo'nn reisi, kouma dir, transmet sa bann lien, sakenn so lespri pou travay. E lerla, lor kote bann kolonn, kan zot dir gouvernman pena kas, pa pou kapav depanse, bizin ras pansion, oubien nou pa kone ki zot pou rase ankor sa kout la. Me on dire zot koz kouma bann dimoun ki ena andikap mantal, non? Parski si ou mank kas, ki ou fer? Me ou takse dimoun ki ena kas, papa. Non? E zot krwar nou, nou pou zis asize ekout zot tou lor radio vinn dir, pena kas, pa pou kapav. Me takse dimoun. Dan lepase, tax, income tax, sa ki enn bon tax, nou tou bizin kontan income tax. Pa so lamerdman pou ranpli form, tousala, sa li bizin vinn fasil. Me tou dimoun, mem bann ti antreprener, nou bizin kontan income tax. Parski li kapav gradie. Seki gagn mwins rant ek ena mwins kapital, li pey mwins. Tandi ki TVA, nou pey enn som fix, alor seki pli mizer, li pey enn pli gran poursantaz so rant oubien so assets ki dimoun ris. Me li inzis net, ek sa ki'nn fer ki inegalite pe ogmante dan Moris. Bidze apre bidze apre bidze. Me nou bizin osi kone ki nou bizin enn lalit politik. Samem mo dan enn parti politik, samem ou bizin dan enn parti politik. Ki lite pou ki lamas dimoun, nou, nou pran an me sa bann desizion la. Li pa tro difisil pou konpran. Bann la deklar li difisil. Li pa sitan difisil. Bizin zis fer lespri travay. Alor, rapel, ena sa de kolonn la. Enn, pa dir pena kas, ena. Det, ou kapav toultan negosie pou re-eselonn enn det, si enn det inn vinn tro, tro for. Gard sa osi antet. E lerla, seki inportan, e li lie tou sa bann pwin la, kan ou kre anplwa dan prodiksion. Nou, nou propoz koumanse ek alimanter, kote agrikol, letie osi, nou pa mansionn sa, me sa osi, ek pwason. Enn kote, lenerzi soler, vag, mare monte ek desann, tou sa bann zafer la, enn bouke pou ki 80, 90%, kouma La Réunion inn fer, nou prodwir li renouvlab. Ena lezot problem, mo pa pe diminie sa, me nou omwin gagn enn sertenn souvrennte kote lenerzi. Alor, nou, nou bizin gete, se trwaziem zafer ki nou dan enn realite kot prodwir, parski kan prodwir, lerla tou sistem tax ou rant boukou. Alor sa kolonn kot kas rantre, li pa zis tax. Nou bizin viz a mwayin ek a long term, li vinn par prodiksion. Ek sa prodiksion osi kre anplwa, ek li anplwa ki itil. E lerla dimoun pou anvi res Moris, nou fer Moris vremem vinn enn plas ki bon pou reste, enn plas kot tou dimoun partisip dan bann desizion. Nou ena enn long tradision demokratik. Pa zis parlman, eleksion vilaz, tousala. Sa osi, nou ena enn long tradision. Me dan bann sindika, zordi bann sindika inpe skleroze, me lontan bann sindika, zot bann brans, tousala ti zwenn. Enn fwa par semenn, sipa enn fwa par kinzenn. Ena enn reynion brans ki pas an revi sitiasion pou klas travayer avan. Lerla sitiasion sektoriel. Lerla sitiasion ki afekte dimoun prezan dan sa reynion la, lerla problem individiel. Zordi, li vinn zis problem individiel ek PRB, mo krwar, sa mem. On dire, enn de zafer nasional ek lerla problem individiel. Tou sa, refleksion lor lekonomi politik. Pa lekonomi separe depi politik, lekonomi politik. Nou reinifie sa de la. Alor, sa ki nou bizin fer, parski prodiksion ki donn nou sa lindepandans, ki kre sa larises la, ki lerla nou partaz li pou al ver enn sosiete de plizanpli egal, e kot pena enn klas tipti koumsa, ki kontrol tou bann desizion ki gouvernman le azir koumadir enn sardar pou bann seki ena sa gran kas, sa ti nonb dimoun. Tou dimoun ena lespri pou travay, tou dimoun ki anvi donn koudme, kontakte ninport ki manm Lalit, rant dan brans, li dan brans ki nou aprann sa bann zafer la. Ale, nou gete ki Bidze pou donn nou dan enn semenn.